Tetapi meunyoe taberbicara ka dari até keu até, makna jih tacicoba seikhlasnya beukarena Allah. Hati itu bukan milik manusia. Hati itu milik Allah. Terbukti, na ureuëng geumita kaya, até geuh hana seunang. "Innaka la tahdi man ahbabta." Itu ayat Allah Ta'ala turunkan bukan untuk manusia biasa, tapi jawaban terhadap kegalauan, keluh kesah, kesedihan yang na dalam hati Rasulullah watée Nabi neuajak secara resmi Abu Talib untuk membaca syahadah. Secara lisan Abu Talib hana neuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," yang didengar oleh orang lain. Tetapi para ulama-ulama yang memahami dengan tata cara keimanan, memang Abu Talib tidak mengucapkan itu kalimat dengan lisan, tapi hatinya beriman. Dengan bukti, beliau membela Nabi mati-matian. Sampai meunyoe dalam bahasa Aceh, Muhammad hana payah susah, hana payah gundah. Peue nyang reuncana gata peugah, peugah Muhammad, na lôn. Bulée bak gata, asoe bak ulôn. Asoe bak gata, darah bak ulôn. Darah bak gata, nyawöng bak ulôn. Geupasang badan. Nyan dub sayang kepada perjuangan Nabi, begitu beliau memahami, mengakui kebenaran yang ada pada Muhammad. Tetapi kenapa tidak mengucap dua kalimat syahadat? Ada sesuatu. Dan sesuatunya, Allah tidak mengkehendaki demikian dengan lisannya. Maka nyang taneuk peugah uroe nyoe, lôn lôn jak keunoe, ureuëng nyoe neujak keunoe, bandum jak keunoe, karena sayang. Tetapi untuk menciptakan perubahan yang sesuai dengan peradaban, ketentuan syariat Allah, ketentuan wasiat Nabi Muhammad, itu tidak dari manusia. Hanya Allah lah yang mampu merubah otak perilaku manusia. Ya muqallibal qulub. Maka uroe nyoe lôn ingin berbicara bukan dengan lidah, tetapi lôn coba lôn paksakan hasil desakan hati. Karena berbicara dengan lidah, yang bisa terdengar hanya telinga. Yang namanya telinga ada dua, ada kiri, ada kanan. Belum tentu itu tersampai ke dalam jiwa. Tetapi meunyoe taberbicara ka dari até keu até, makna jih tacicoba seikhlasnya beukarena Allah. Hati itu bukan milik manusia. Hati itu milik Allah. Terbukti, na ureuëng geumita kaya, até geuh hana seunang. Keunong até hana pat bloe ngon péng. Untuk peususah até, kon dengan susah yang na dalam dunia yang diberi lé makhluk ataupun manusia. Allah lah yang memiliki seutuhnya. Maka nibak uroe nyoe kepada saudara-saudara lôn yang na di sinoe, bandum, yang na di dayah Darut Taubah nyoe, pesantren Darut Taubah. Ka lheueh tadeungoe bunoe rupanya nyoe dayah cit. Teuma lheueh na itamong bak badan dayah, oh. Tipe peue? Tipe C, tipe B, tipe A, peue A plus? Non tipe, oh, B keu hana anggaran. Tapi watée takalon wajah-wajah ureuëng nyang na di sinoe, nyoe lagée hi hana pakat woe lé ka mangat inoe. Ya. Ha, tilong kalon ureuëng droen ceria-ceria na keudeh, na hai meunoe tateupeue, hana pakat woe lé. Na ureuëng lheueh beubaih woe, malam singoh ka teugoe lom keunoe. Kana cit mantong nyan ka? Ipaksa beutrok keunoe, mangat that inoe.